kä kɛ mal, wi̱i̱ kä kɛ mal. Thil luäŋ a cɛ ku cɔ jäl gɛr mam mam thil kueŋ kä thil pi̱i̱w. Duel tɔ ca däk ba kɔn ram ɛmɛ nɛy. General Johnson Olony kɛ gua̱a̱th ɛ ca lat kɛ jɛ ɣöö derɛ luny jɔk kiɛ derɛ ben rɛy wi̱c kä South Sudan. Mi mɔ cäŋ kä 2 kä pay 5 kä ruɔ̱n 2023, ca lat ɣöö kɛnɛ ben rɛy wi̱c Juba kɛ jɛn cäŋ mɔ. Kɛ gua̱a̱th ëëdan ca jɛ ŋa̱c ɣöö cɛ nɛɛkɛ kiɛ security ni kiɛ ga̱a̱ŋ ti cuɔp kɛ 36 cɛ kɛ jak rɛy wi̱c kä South Sudan kiɛ kä Juba. Kɛ ɣöö ba gua̱a̱th in da̱a̱n wa mal lat tin dee jɛ wä rialikä kiɛ dee kɛn ɛ guic. Kɛ ɣöö ca lat ɣöö jɛn dee jɛ mat kɛnɛ dee cɛn da̱a̱n la dee Salva Kiir Mayardit la dee South Sudan. Ca lat ɣöö ɛn tämɛ cɛ kɛn ruac mɔ kɛn ɛ guäthdɛ. Ɛn General Johnson Olony, ram dan ɛn la kuäär Agwelek Force, wa ŋotdɛ kɛn ruac jɛ ca lat kɛ gua̱a̱th ëëdan kɛn ɛ wä thi̱n. Ɛn tämɛ cɛ fail ɛn ruac ɛmɔ.